С Новым годом! С Новым годом! Ой, кто тут у нас был? Дед Мороз у нас был? Дед Мороз пришел, все, значит, ты была хорошей девочкой у нас. Дзёном, открывай кызем. Она хочет на пол спустить. Ой, что там такое? Сейчас папа поможет открыть полностью, да, Джона? Хамая, ассаламу алейкум, яхшума салям. Ertalabga yaxshi boshlab oldinglarmi? Bugun 31 dekabr va asosan 31 dekabr ertalabdan qandir bir bayramona boshqacha kayfiyatda boshlanadi. Niyat qilaman sizlarga ham 31 dekabr ilo shunaqa qiziqarli bayramona yaxshi kayfiyatda boshlandi. Bizda уже ko'rganingizdek распаковка подарка уже bo'ldi. Bu yil Shakira xonimizdan magazin so'ragandilar. Ya'ni u yerda ish qilib xarid qilish mumkin kassasi bor ha. Çünki biz adamız bunu yığıbdırıq. Podarok распаковка qoyamız. Və bizə də bu gün bayramona stol desə bolardım, bilmədim. Heç qılıb ertələbdən oldu. Çünki yaxında adamız işə gedərlər. Afsus ki, bu gün ham işləyən günləri. Şunun üçün biz ertələbdən zavtırıqqa ham narsanı stolğa qoyduq. Yəni mən bu il ona çox narsa təyirləmədim. İkitigini salat və norun. Потому что heç kimi kütməyimizə, heç kimi ikiki bormayımızə, uzumuz ki, ikisi salat norunam, uzu kubli qılad, doğrusu ne etsəm. Norunna, agar mənə Instagramda korku yavadkən bu səri, uzu etdim, что mən uzu 29-ci də keçəsi təyirləb qoydum və 30-31-gə bir moral yetədi. Bir neç gün aldın qıb qoyman norunna. Salatdan isə, bunda qazgi qorstaman, olivye və selotka pod şubay qardayım gedik. И всё. Всё у нас буйыл, всё скромно, просто. А в сутки пандемия буйыл янги иллю на кабар масштабно бай анак нишон лешке бирма ябта, а в сутки. Их манге барсе ям битта ойлы ге баршымыз мункун, яни ха, бзе унта ойлы ге барымыз, яни ит махшы манге кимдур чакырсы битта ойлан чакырш керек. А бзе исы бэлэсле бзе уз бейлы куб мазы, шын ичун битта сын чакыр, бикинч сын чакыр масылы халаты болады. Одган елы бзанки да янги иллю куткен едик, ва уйымыз толы мехман еды. Bu yıl isə sikin özümüz bayramı otuqızı alamıza. Ən əsasisi, azizlərim, bu yəngi il yaxşı kesin. Otkən yılı kütə otkənimizdə heç kimi xayalı gəm kəmə gəndi. 20-ci yıl şunaqa naxuş xabar biləm gəlişini, yəni pandemiya boldı. Afsus ki, 20-ci yıldə kimgə dürçüdə ağır keldi, kimgə dür kəsal boldı. Bir onaqa yaxşı momentli bulmadı. Afsus ki, bilişimcə, 20-ci yıldə kimgə dür yaxşılı boldı. Əlbəttə, Жақсам мәнге, чүнкі өзі ені біттейін сонге көпайды ойлады, көпай іштей, ба қазір мәні шу топаланшы нәріады, ердан беру аттылы. Қош, азызларым, YouTube күзатушыларым, рахмат сіліге, айнан шу дамбеші бізі білім болгенізге, ба бүгінгі видеоны асаси маңасы, албатты чүн түргенізде бүгін 31 декабр, ба бізі, bizani oilamiz yaxshi niyatlar orqali yaxshi niyatlarni tilash orqali sizlarga murojaat qilamiz. Murojaat qilamiz? Tabriklayman. Xuddi ana prezidentga o'xshab men murojaat qilaman xalqimga. Yo'q, biz просто o'zimizdan nomimizdan kelayotgan 2021 yil bilan tabriklamoqchimiz, chunki albatta bu baribir oxirgi kun, 2020 yilning oxirgi kuni, shuning uchun hamma yomon narsalar shu 20-ci ildə qap getsin. Çünki 20-ci il afsus ki, kimlə gədur yoxatışla biləm keldi, ağır keldi. Əlbəttə, ləkən kimlə gədurəm xəm yaxşılik biləm, xursançılik biləm keldi. Ləkən əlbəttə, kevatən il fəqat xursançılik biləm tolə bəlsin, yaxşılik bəlsin, xəm niyyətləriz ki, yetkiyür ilə və əlbəttə, əlbəttə, sağlam bəlildi. Çünki bu cüdəyən mühüm, 2021-ci il, məncə xəm məkə məsələ bəlildi, qənçəlik sağlıq
Shuning uchun birinchi o'rinda sog' bo'linglar, hamma yaxshi niyatingizga yetinglar, qo'ygan maqsadingizga erishinglar. Hech qachon to'xtab qolmanglar, faqat oldinga ketaveringlar. Albatta hamma niyatlaringizga shunday yetasiz. Salomatlik, baxt va saodatlik tilaymiz sizlarga. Doim hamma niyat qilgan narsalarga erishinglar. Boylar boy bo'lsin, kambag'allar milliarder bo'lsin. Shuna qilib hammamiz baxtli bo'laylik. Alloh xolisa eng yomon ko'rgan yilimiz shu bo'lsin. Da, eng yomoni to'g'ri aytadilar, eng yomoni shu bo'lsin. Va biz bilan aynan shu daqiqagacha bo'lganingiz uchun kattakon rahmat. Albatta biz yanada shu tarzda davom ettirishni boshlaymiz. Davom etamiz, ya'ni boshlaymiz. Uzr do'stlar, hayajonlanib ketyapman sanda. O'zbek tilida tabriklar gapirish ko'p narsa gapirib kelyapti, lekin video unaqa uzun bo'lmasin, kalta va qandir batafsil bo'lsin deyapman. Shuning uchun hamma yaxshi niyatlar faqat sizlar uchun. Chin yurakdan. Da, chin yurakdan. Javob. From the bottom of my heart deyishadi. Shuning uchun yuragimiz jar toza bo'lmasa ham mayli, chin yurakdan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar va biz bilan ayni shu daqiqagacha bo'lganingizga rahmat. Bir-birimizga hurmatimiz yo'qolmasin. Shunaqa zo'r, yaxshi bo'lib o'tsin, xudo xolasa 2021 yil. Va shu darsda albatta biz ham davom etamiz. Aktiv bo'linglar. Passiv bo'lmanglar. Kommentariy qoldiringlar, like yoki xatoki dislike ham qoldiringlar, shunga ham xursand bo'lamiz. Hammalarga omad. Va 2021 yilda ko'rishguncha do'stlar. Говори, запись пошла. Я хочу. Я даже не подумала, что я хочу спасать. А я знаю. Ирам Фазергина гурком для цеем была, да? Этот жестокий человек, узун мльтагаблам, прибил птицу. Представляете? Ворону прибил. Ужас. Вечера куш. Пандемия умума узгертарташада. Ситуация на дуньода. Uyg'onib turdingizmi? Uyg'onib turdingizmi? Yoki uyg'odingizmi? Ha, bo'lam. Da. Hozir esa mana ikkala qizim mehmonxonada o'tirishdi va men shu paytda tez hamma yonib poryadokka keltirishga harakat qilaman, ko'rib turganingizdek va bu tiktonlarni bizanikilar kuch o'qib yuborganda, ana u qatarlar, osmonlar. Va hozir esa biz kazarma ko'ryapmiz. Kazarmadan qoldiqlarini, ya'ni qoldiqlari точно. Askarlarni yashaydigan joylarini qoldiqlari. Mhm. I biotrafa trenirovochnaya площадь deyishadi. Biotrafimi qati? A, bu endi esa mana oh my god. Вот она самая красота. Mana endi normalniy bu tarafiga keldik. O, какая красота. Man значит, адашимман, хали уни олдин кадр деттимки, нари тарафига каретала. Sehr wenig und dann wächst der Stein sehr langsam. Dann kommt ganz viel Staub und Dreck mit da rein, das wird eine eher dunkle Schicht. Wenn es viel regnet, wächst er schnell, es kommt wenig Schmutz da rein. Oldingizmi? Nima bu o'qlami? Bu yangi yilga bangladesh tilidan o'q. Bu ana o'maltig'imga 500 ta. Hozirdan yangi yilga zapas qilasizmi? O'tgan yangi yil. Naq 250 ta o'q ketdi. O'tgan yangi yil rosa o'tdik. Aytgandek qaysi provider? Bo'ladi kattaroq. Shu 160 lik oq rangdagi archani olmoqchimiz. Va Ha ha ha.